Syalom, mejuah-juah senina Mamre si nikelengi Tuhan Jesus Kristus. Salam sehat man kita kerinana. Toto kami dame ras keriahen si rehna i bas Kesah Si Badia, ringan i bas pusuh ras perukurenta, i ja pa pe kita genduari. Mamre si nikelengi Tuhan, sendah iogeken kami buku bimbingen PA Mamre GBKP periode 13 seh 19 Maret 2022, halaman 29 seh 32. Si nulisken bimbingen enda e me kap Pendeta Ebenezer Karo Sekali, S.Si., M.M. Teks ogenta ibuat i bas Jesaya 43 ayat 18 seh 21. Nina kata Tuhan man banta bagenda, "Amin bage gia nina Tuhan, olanai inget-inget kai si enggo ndekah jadi, la pedah ipegedang kerna kejadin si nai-nai. Nehenlah kejadin-kejadin si mbaru si nandangi Kubahan. Si tuhuna genduari pe enggo mulai jadi. La kin idahndu e? Kubahan pasar arah gurun pasir, janah lau belin maler i je. E maka rubia-rubia si meliar pe ipehagana Aku, bage pe biang kerangen ras perik unta. Sebab Kupepaler lau i bas gurun pasir, gelah lit inemen man bangsa pilihenKu. Bangsa e jine enggo Kutepa man gunangKu, lako ngendeken puji-pujin man bangKu." Tema i bas minggu enda e me kap mpepaler lau man sinursurta. I bas tema besar e me kap kesadaren tentang lingkungan, kreativitas merawat lingkungan. Tujunna lit dua. Si pertama, gelah Mamre ngidah uga ulina ras pentingna lau si itepa Dibata guna keperlun kerina tinepa. Si peduaken gelah Mamre mpekena-kena lau tetap lit ras bersih, erguna man sinursur. Metode diskusi. Kata penaruh. I bas kegeluhenta tep-tep wari, umumna lit dua hal si erbanca tumpat kel ukurta. Pemena e me mate listrik, pemadamen listrik, janah si peduaken e me mate lau, la erdalan lau. Adi isuruh kita milih, asangken la erdalan lau, kuakap madin siakap mate listrik. Sebab adi kune erdalan dengalah lau, melala hal banci silakoken. Misalna ridi, nuci, nangger teh, niram bunga, erdakan ras si debanna. Tapi genduari kegeluhenta i doni enda iderpa persoalen krisis lau. I bas doni inganta nggeluh genduari enda banci sinen uga lau jadi barang si meherga genduari enda. Adi kune la erdalan lau, ntah lego si cukup ndekah, terpaksa kita nukur lau. Melala konflik ras persoalen antar masyarakat, perusahaan, erkiteken kepentingen nandangi lau. Lau lanai jadi barang gratis genduari enda. Menurut Bank Dunia, lebih 1 miliar jelma i doni enda mesera kal akapna ndatken lau bersih, janah lebih 1 miliar jelma i doni enda sakit erkiteken nginem make lau si enggo tercemar limbah zat kimia ras si debanna. Itepa Dibata doni enda alu mehuli, rikut ras lau maler i bas doni enda. Tapi melala kepeken kecidan jadi i bas doni enda, seh maka turah erbage-bage kiniseran. E maka i bas minggu enda ateta guna ngidah uga peran dingen tanggung jabap Mamre guna njagai tinepa Dibata, gelah lau maler e tetap banci iwarisken guna kiniulin kegeluhen sinursurta ras kerina doni enda i bas wari-wari si reh enda. Tafsiren ntah pe uraian teks. Kitab Jesaya e me kitab profetik, ntah pe kitab si nuriken, menyuaraken suara kenabian man bangsa Israel. Kitab enda terbagi i bas dua bagin mbelin. Pasal 1 seh 39, e me bagin si pemena, Proto Jesaya, si nuriken kerna dosa ras kejahaten bangsa Israel, bage pe nubuat kerna penghukumen, pembuangen si nandangi jadi man bangsa Israel. Pasal 40 seh 66, e me bagin peduaken, Deutero Jesaya, si nuriken kerna nubuat kebebasen, pengarapen, bage pe pemulihen si nandangi ilakoken Dibata man bangsaNa. Bagin perikop si jadi bahan oratenta i bas minggu enda e me bagin Deutero Jesaya, si nuriken kerna pengarapen maka Dibata mulahi bangsa Israel i bas pembuangen i Babel nari, dingen Dibata nikapken masa depan si mbaru si dem alu kiniulin man bangsaNa. Gambaren kerna Israel i bas pasal enda e me lanai gambaren selaku terhukum, tapi gambaren kerna anak si ikelengi dingen ialemi salahna. Dibata ndilo bangsaNa guna lanai nginget si enggo ndekah jadi, kerna kejadin si nai-nai. Kejadin si ndekah si nai-nai enda e me pengalaman bangsa Israel tupung ndarat i Mesir nari ibabai Musa. Paksa si e, bangsa Israel erdalan i bas dalan i tengah lawit. Tentera Mesir reh guna ngayak bangsa e, tapi kerina tentera e ras gereta perangna kernep itelen lau e. Gundari, Dibata nikapken sada pengalaman si mbaru man bangsaNa guna mulih, pulah i bas pembuangen i Babel nari. Pemulihen Israel enda iikuti sada pembaharuan alam si njamini kegeluhen bangsa Israel banci sikap ras mehuli. Adi nai, tupung bangsa Israel erdalan i taneh mesawang, tuhu melala perbeben ras kiniseran si inanamina. Misalna saja, dalan si mesera ras la tentu arah i bas gurun pasir, termasuk uga serana ndatken lau inemen i bas taneh mesawang e. Tapi gundari perdalanen si mbaru si isikapken Dibata seh kal ulina, isikapken Dibata pasar i bas gurun pasir e, janah lau belin maler i bas gurun pasir e. Erkiteken si e, bangsa pilihen Dibata la kekurangen lau guna kegeluhenna, bage pe la terjeng manusia, tapi rubia-rubia si meliar bage pe biang kerangen ras perik unta pe ermeriah ukur ras mpehaga Dibata erkiteken litna lau si njaga kegeluhen kerina tinepa. Perikop i datas nuduhken maka Dibata enggo njadiken lau guna kiniulin kerina tinepa i doni enda. Lau e me kebutuhen kerina tinepa, janah Dibata ersura-sura maka arah litna lau si maler, keseimbangen alam tinepa Dibata enda banci terjaga alu mehuli harmonis. Lau e la terjeng sikerajangen manusia, tapi pe rubia-rubia, batang kayu, ras kerina sinuan-sinuan si turah guna banci nggeluh alu mehuli. Ertina, lau e ibere Dibata secara adil man kerina tinepa. I bas teologi Kristen, lau e me simbol kegeluhen ras keselamaten. Kita iperidiken alu lau, tanda kita enggo ikut i bas kematen ras kekeken Tuhan Jesus Kristus. Mujijat pertama Tuhan Jesus pe berkenaan ras lau, e me sanga isalihken Jesus lau jadi anggur i bas sada kerja perjabun i kuta Kana. Janah si mbelinna, Jesus nuriken maka Ia me ulu lau kegeluhen. Ise si nginem lau e, lanai muas seh rasa lalap, sebab lau si ibereken Jesus e, e me kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Johanes 4 ayat 14. Ertina, Jesus e me ulu keselamaten si tuhu-tuhu. Alu dasar pemahamen enda, ibabai kita guna njagai kegeluhen doni enda, khususna i bas make bage pe mpekena-kena lau ras ulu lau si lit i sekelewetta sebagai bentuk tanggung jawab kinitekenta man doni enda. Aplikasi. Sada ungkapen ngataken, "Jangan wariskan air mata bagi anak cucu kita, tapi wariskanlah mata air bagi anak cucu kita." Ungkapen enda mpersingeti kita maka kai si lakoken kita genduari menentuken kegeluhen si nursurta pagi. I bas minggu enda, Mamre iajuk guna engkelengi ras njagai doni enda, khususna lau ras ulu-ulu lau guna masa depan anak kempunta pagin. Ertina, kegeluhenta genduari la terjeng guna keperlunta jine, tapi pe arus ngukurken paksa-paksa si nandangi reh. Bayangken, sada paksa pagi erkiteken lanai lit kerangen, lanai lit ulu lau, anak kempunta pagi tuhu-tuhu nggeluh alu kelsehen, dem alu perubaten, lanai banci erdahin ras si debanna, erkiteken lanai lit lau bersih si banci ipakeken. Tuhu-tuhu e jadi sada hal si mengeriken. Salah sada persoalen si perlu sibenahi guna nikapken lau maler man sinusurta e me caranta nggeluh, gaya hidupta. Caranta nggeluh, gaya hidupta e me ulu persoalen krisis lau i bas doni enda gundari. Sebagian besar gaya hidupta lanai ertanggung jawab nandangi kegeluhen i sekelewetta. Kerangen ras batang kayu itabahi, pemaken pupuk, pestisida, zat kimia alu la erngadi-ngadi si mencemari lingkungen. Sampah plastik dem i sekelewetta, pemborosen pemaken lau, e maka selaku kalak si erkiniteken, selaku bapa si mediate dingen ertanggung jawab, tentu njagai lau i bas doni enda jadi sada tanggung jawabta man Dibata. Sebab dikune lau lanai lit erkiteken pengkebet manusia, kegeluhen kerina tinepa i doni enda lit i bas kiniseran si mbelin, janah ulihna tentu kiniseran ka man kerina sinusurta. Kai si banci silakoken? Melala hal si banci silakoken, janah kerina e ibenaken i bas dirinta, jabunta, sektorta, runggunta. Misalna saja, memulai geraken hemat make lau, make lau alu secukupna. Ula pediat lit keran lau ntah pipa si ceda si erbahan lau terbuang alu sia-sia. Mamre aktif ngelakoken program nuan batang kayu, ngkurangi pemaken plastik ras zat-zat kimia berbahaya, erbahan pengolahan limbah, bank sampah, ras cara-cara kreatif si deban, gelah tuhu-tuhu kegeluhen doni enda ras kerina isina mulihi harmonis, seimbang, bagi tangtangna itepa Dibata doni enda. Seh kita ku diskusi, si pemena, oge ulihi Kejadian 43 ayat 19 seh 20. Kai nge sura-sura Dibata mpepaler lau i bas gurun pasir e? Si peduaken, cuba turiken, kai-kai saja nge si banci ilakoken Mamre, subuk i bas jabu, perpulungen ras masyarakat, guna njaga dingen pekena-kena lau dingen ulu lau i bas kegeluhenta? Si barem ndai pengogen buku bimbingan Mamre minggu enda, erguna janah erbuah man kita Mamre. Salam sehat, mejuah-juah, Tuhan Jesus si masu-masu.